Mae swyddogion heddlu Terry a Sean o 1246 yr heddlu wledig yn ceisio gweithredu achos cudd mewn Toyota heb farc. Unit 246, come in. Hello, 1246, responding. Got a suspect in your area, potentially Ie, ni dangerous. arnoldo, bydd ni'n nawr. Greg, mae hwnna jyst rhwng cornel. Ie, ti'n gwybod pwy. Fi'n gwybod pwy, wen. Hey up, cohi. Cohi, mas. Okay. Oi! All right! Oi! Oi, you're right, oi! Get down! No, get off! Someone, get off! All right. Ti'n iawn, Terry, ti'n iawn? Fi'n iawn. Sorry, ti'n iawn? Come on, I'm gonna walk in. Mae'n edrych yn gas, ond mae rhaid wneud y peth yma. Bydde fe'n neis bod y byd yn lovely, a bod ddim y problemau i gael, ond heb bod ni ma i delio gyda nhw, bydd eich mam gi chi neu eich mam chi yn cael dolir. Bydd yw'r rhain ne? Bydd yw'r rhain? Thank you very much. Ti'n mynd i cwb? Pliers, Terry? Pliers? Ie. All right. Ni wedi dalu gyda pob fath, ni wedi cyllethu... Mae hwnna'n bryglis. Hey, stop it. Start i rwbeth mewn fyna. Start i rwbeth yn y gig di na. Mae wedi gwneud y lot yn haws achos chi'n gweithio ni nawr, yn lle bod ni'n gofio... All right. Yn anffodus, does dim pawb yn gallu behafio ac yn ddechrau, so... Mae idiots i gael. Cyrra'r pick-up nôl dalai fan hyn. All right, hei. Mae just all in a day's work. Cadw fe i dy gyfreithwr, sa'i mae'n gwybod. Na, dy rhwydd ydi na'n. Okay, ni jyst yn mynd i roi chi yn y fan, alright? Peidwch y stryglo, bydd y lot hawsach ar ni gyd os chi ddim yn stryglo. Bod Sean yn swyddog hynod brofiadol, mae'n derbyn andros o glec i'w fo. Mae'r dyhiryn yn cael ei gyhuddo gyda fwy nag un achos o ymddygiad gwrth gymdeithasol. Fe, nôl o hwn i'r cwb nawr. Mae'r hewl ma chydig bach yn saffach. Derbyniodd 7 wythnos o wasanaeth i'r gymuned. Helo, shwmai, enw fi yw Paul. O'i fi enw fi Mike. Na le, fi'n mynd i dangos i chi siwt i drychu ar ôl i chi na mewn coedwig fel hwn, yna fe. Bach o hwn, a un o'r rhain. O bydd fi dangos sut mae posib byw ac defnyddio dim ond adnoddau tua oen hamgylch yn y goedwig. Croeso i'r raglen. Byw'n y gwyllt. Byw'n y gwyllt. Pan mae edrych allan yn y gwyllt, mae pwysig iawn cael bwyd. Mae edrych mae'n bosib bod dim llawer i'w bwyta yma, ond os ydych yn edrych yn mwy agos, mae pob math o pethau i'w bwyta. Reit, tra o'n Mike off yn edrych am swper, fi sy'n charge set o camp plan. Na fi fi'n neud nawr. A dyma ni, mae hwn perffaith. Victorious clitoris. Neu, yn y Gymraeg, blodyn y gwywer. Mae llawn maith. Na le, mae lot o pobl yn gweud cariwch digon o pethau da chi. Bollocks yw, na sy'n eisiau dim byd. Fel chi'n gallu gweld, so'n cario on your rucksack just a machete. Na le,
Sim hammock da fi, sim byd da fi. Mae'n coeden yn fan hyn. Eitha gweud y gwir. Mae'n siŵr bydd enw'r coeden, ond mae'n digon da I ni. Bish bash bosh, mae tôd ach I fan hyn lawr fan'na. Tân fan'na. Bach o swper, pobl yn iawn. Reit, yn casgu cod de. Mae fi wedi dringo I fyny y boncydd. Herwydd, rwyf wedi gweld mae yma bwyd sy'n llawn maith. Mae'n tyfu yn uchel iawn ar y goeden. A dyma ni, mae enw yn Lladin ydy pubis majoris. Ac mae'n hyfryd iawn ei gael am eich swper. Yn y Gymraeg, cedar y boncydd. Reit, pan chi wylo yn pren, sy'n eisiau gomr yn nonsens. Mae hwn wedi pwdri yn digon da. Pan mae ni yn y armi, ni'n y peth o eisiau yna chi yw bod yn braich a good attitude. So pyd o bod ofan y pren. A fe, mae pero pisio y pren na chi. A fi ddim yn knackered waith. Dyma ni, rwy wedi bod yn edrych yn hir am hyn, a mae hwn yn enghraifft da iawn. Hwn yw y dictus phallus. Mae hwn yn blodyn pwysig iawn I goroesi yn y goedwig. Ond mae pwysig peidio bwyta dail, mae wenwynig iawn. Felly rhaid cael y greiddiau neu y wahabw root. Dyma ni. Bydd hwn yn llawn maith. Digon o agwedd. Damn o. F***ing hell. Hey, Mike, man! I've broken my machete. What am I going to do now, bud? F***ing hell. Television. Is that your move, Pacino? Is that your final move? You know that? Queen 6 to white queen 6. Checkmate. Ti'n mynd I fod fel a gwbl? O hwnna ra ti wide open. O wide open. O'r bowl yn mynd mewn, o ddi? Some people! Bloody hell. It'll be alright, we can lash It's not going to get off, man. It's not going to be alright, is it? it. We can get some root and lash it. Yeah, the program's supposed to be about me and my machete, isn't it? It's okay, we can show how you can lash it with root. Mae posib asio gyda greiddiau fel hyn, fel greiddiau. Come on, Mike, stop pissing around, Greiddiau bud. roed amgo. Yeah. Maybe we can put it in the programme. Mae alright, Paul, mae alright. Mae iawn, mae dim... Yeah, alright. Mae dim problem. Ti'n iawn, agwedd da, na bydd y beth bwysig. Cadw agwedd da. Reit. Alright, ti'n gael swper to de? Na I mynd I moyn y greiddiau, y spruce neu greiddiau. Yeah, right on, Mike.
Pan chi'n cynnu tân yn y gwyllt. Mae'n syml iawn. A gyd sy'n angen yna chi yw bach o petrol a bloody good lighter. 2 os mae'n bosib. Good sprinklad bach fel la. 2 lighter rhag gofan, bod i'r llall ddim yn gweithio. Wrth gwrs, ydy. A wedyn... Ond iawn, pa poeni Mike, mae mas? A dan to! Dan ychan! Mae'n llosgi, Michael! Mae angen rhoi nawr yn fi ar y petrol. Peth bwysig yw peid o panic o! Paid twli petrol yn y dŵr! Bydd yn y balik, Paul. Be careful, Paul. Y poeni, popeth yn iawn. Peth mwyaf bwysig i cadw agwedd da. A dim panic o. Mae ffodus, mae lucky iawn oherwydd yma, mae deilen yma yn berffaith i gwella os rydych wedi llosgi. O, trial efo na de, Mike, unrhyw beth Yma y tro. deilen y ffwffw route. Mae gwella yma, rwbio hynna. Mae soothing iawn. O, ddim eisiau fi siafo nawr de, Mike, e? Dim angen trafo, Paul. Rydych mental, Paul. Oh, God. Just straight to me. Straight. Try man, ach yma llwyth dy i, fuck's sake. Oh. Jeepers. Thank you. Bastards. Sbwyn o'n rhaid llwyddo. Reit e, Mike. Beth da ti swper de? Yma, gyda ni Victorious Clitoris. O, ie, can na A blaen. hwnna hyfryd. Mae yma Devil's Kidney. Ie. Mae pwysig coginio, mae'n wenwynig iawn. A yma diddorol iawn. Yma. Hwn enw doniol iawn. Pidyn y oen. Pryd yn yr oen, Mike? Pidyn y oen mae galw hwn, Ie. mae diddorol iawn. A'n edrych fel pidyn o hwn hefyd, yn nhw e? Ydy. Oeddi hwn yn wenwynig de? Mae ychydig wenwynig, ond beth rydym gwneud nawr ydy cael chydig o dŵr i berwi ar y tân am tua hanner awr ac bydd gyd o gwenwyn, y toxins yn dod allan, yna mae cawl hyfryd i'w bwyta. Ti'n mai fi ôl dŵr i ti de, Mike? Os gwelwch yn dda, bydd yn Dim problem. diolch yn fawr. Rwyf wedi gwneud ychydig o stwf er mwyn y coginio yma, a bydd yn rhoi y sosban arno ac cyn hir bydd swper yn barod. Go ti, O, Mike. diolch yn fawr, Paul. Dŵr o'r afon. Hyfryd. Mae edrych dŵr hyfryd glad. Hyfryd glad. Mae'n bach o petrol o'n hwnna, Mike. Dim ond ychydig. O! Jydi na. Wel, mae angen yn boeth. A lot o pobl yn gweud, ti'n modd, Mike. O, mae modd o wneud pethau. Petrol. Instant. Ydy. A fel o'n i'n neud yn yr army, ty beth. Ydy.
Ond dim pob amser mae posib cael petrol yn y goedwig. O. Oedd hi fo'n watcho hwnna, a pwy ddodd ffraw Queen fi, bang, off hi, bang, dead. Fela, bang, dead. So, gone. A di gweld simple gwybod, sy'n mysig pwdi tafo mas a ddechrau palu. Mae perffaith nawr. Paul, mae swper yn barod. Oh, great, fi beth i llwgu, mai. Wel, bydd hwn yn llanw eich bol, mae hwn hyfryd iawn. Ni gael blas bach, de. Mae hwnna delicious. Mae hyfryd. O, boeth. Ceisio ychydig, Paul? O, mae hwnna'n alright, actually, Mike. Un o brews gore ti wedi ni. Beth sydd y posib gwell yma? Rydyn wedi casglu bwyd o gwyllt. Rydyn wedi gwneud tan. Ac rydyn nawr yn bwyta a mwynhau natur a tywydd. Mae hyn i mi yn perffaith. I am William Wallace. Dim chdi di William, mae William yn anfarth! Aye, so I've heard. And if he were here, he'd consume Tesco's with balls of fire from his eyes and bolts of lightning from his arse. I am William Wallace. And I see a whole herd of Frisians here in defiance of tyranny. What will you do with that freedom? Will you milk? Na, nawn ni heglu hi a byw! Aye. Milk, you'll die. Run, you'll live. For a while. And dying in your cubicles many years from now, would you trade all of the days from now until then for just one more chance to come back here and tell our enemies that they may take our profits, but they will never take our freedom! Come on, you wild, scary bitches! Well, we didn't get dressed up for nothing. Roedd hwnna hyfryd iawn. Wel, dyna ni am y wythnos yma. Rydym wedi cyffwrdd ychydig, dim ond ychydig o technegau sut i byw mewn y coedwig. Wythnos nesaf, byddwn yn ceisio technegau newydd arall. Felly, tan tro nesaf,
Diolch am wylio. Byw yn y gwyllt. Sut nath i yma? Fucking O'Reilly! Fucking hwnna! Kill someone. This be the last time. I think this bike is made for crashes. Mae poenus iawn. Cymeriadau'n iawn, yn dyn nhw? It's not open, it's lovely, it's beautiful.